Maka neupeugah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam bunoe, salah satu na paling, na lhèe boh keulompok, yudhilluhumullah, akan dinaungi mereka oleh Allah, tahta dhilli arsyih, di bawah naungan arsy-Nya Allah. Qalal musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Wal maqalatul asyirah, pembicaraan nomor 10. Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, telah bersabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Salasatu nafarin yudhilluhumullahu tahta dhilli arsyihi yauma la dhillan illa dhilluh." Ai yaumal qiyamah. Kheun Nabi na lhèe boh nafar, lhèe boh keulompok. Biasa peuneumpatan kalimat nafar nyoe lé ureueng Arab geupakai kalimat nafar nyan untuk menunjukkan minimal ureueng lhèe droe paleng dit, kemudian leubeh. Jadi, meunyoe ureueng satu keulompok ureueng nyang di dalamnya kureueng bak lhèe droe, biasanya hana geupakai kalimat nafar. Biasa kalimat nafar nyoe geupakai untuk menunjukkan ureueng nyang minimal lhèe droe ataupun leubeh. Nyang meunan nyan kalimat nafar. Contoh jih meunoe, contoh jih surat Jin lam Quran. Surat Jin, surat nomor 72 lam Quran, surat Jin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu sami'na Qur'anan, qad sami'na Qur'anan ajaba. Surat Jin ayat 1. Qul, katakan olehmu ya Muhammad, uhiya ilayya, telah diwahyukan kepada ulôn. Ya, kheun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, geuyue kheun lé Allah Taala. Qad istama'a nafarun minal jin. Sungguh ka ipeungoe. Sungguh ka ipeungoe. Istama'a. Istama'a nyoe memang sengaja deungoe. Beda ngon deungoe. Di bahasa Arab, meunyoe sami'a, deungoe. Meunyoe istama'a, sengaja deungoe. Istima'. Istima' nyoe memang sundi punyueng. Lagèe na ureueng teungoh peugah haba. Hana tateupeue peue ipeugah. Nyan memang tasundi punyueng, tapeudeungoe beugöt peue ipeugah. Nyan istima' keuh. Peungoe lam bahasa Aceh. Meunyoe deungoe, hana tasengaja tadeungoe, memang itamong keudroe su lam punyueng lagèe su moto. Ka hana reuncana taneuk deungoe su moto, tapi karena punyueng hana klo, su itamong keudroe. Tapi meunyoe beuet nyoe memang tapeungoe. Makanya lé Allah Taala lam Quran geuyue peungoe. Geuyue peungoe. Kiban geukheun, "Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." Bila ibaca lé gob akan Quran, fastami'u, sengaja deungoe. Meunyoe ibeuet lé gob, itanyoe itamong keudroe su lam punyueng, pahala ka tiep droe pahala. Ha? Barô na pahala deungoe Quran, sengaja memang tasundi punyueng tadeungoe. Kon deungoe. Nyan seurah tajak-jak ureueng ibeuet keudroe, ka itamong su lam punyueng nyoe, kali pahala itamong, buet sapu tan. Nyan hana kasat, hana kasat deungoe. Mana? Di kalimat Quran nyoe hayeue. Ya, jadi lam ungkapan Quran meunoe, "Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u." Ya, istima', peungoe lé gata. Qul uhiya ilayya, katakan oleh Muhammad telah diwahyukan kepada ulôn, ya, bahwasanya qad istama'a, istama'a nafarun minal jin. Beutôi-beutôi ipeudeungoe, memang isengaja ideungoe. Soe peudeungoe? Nafarun. Nafarun, saboh nafar. Nyang nafar nyoe minal jin, dari jin. Artinya paleng dit lhèe na, leubeh na. Paleng dit lhèe, nyang sidroe dua kon. Nafarun minal jin, saboh keulompok daripada jin. Jadi, watèe Nabi neupiôh bak saboh leumbah, lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baca Quran, ipeudeungoe nyan. Lalu lheueh deungoe bacaan Quran Nabi, iwoe jak peugah bak ngon, "Qad sami'na Qur'anan ajaba." Sungguh kamoe ka lheueh peudeungoe Nabi Muhammad baca Quran. "Sami'na Qur'anan ajaba." Luar biasa sastra jih, memang hayeue dan beutôi-beutôi wahyu Allah. Ya, jak peugah bak ngon, berarti beutôi Muhammad nyan Rasul. Kalimat-kalimat nyang geubaca nyan meunoe beutôi-beutôi kalam Allah. Ha? Qur'anan ajaba. Berarti Quran nyan meuhayeue that. Ya. Jin dipeugah Quran hayeue, hayeue that. Bèk sampai geutanyoe ureueng baca Quran hana galak ada enteuk. Nyang ka brat geutanyoe. Kiban? Kan tak sama cit. Yang penting lé jin ipeugah meunoe, istama'a, ipeudeungoe lé, qad sami'na Qur'anan ajaba. Jadi dikheun Quran ajaba nyang ipeudeungoe nyan berupa sastra bahasa jih, hana ipeugah makna lé. Droe Quran. Lagèe tanyoe tadeungoe ureueng baca Quran ada hana teupeue, tapi baca roh teumakhraj, tajwid. Na karena tanyoe ureuëng meuiman, na keubahgiaan tersendiri dan keuseunangan terhadap deungoe kalam. Apalagi di saat tanyoe tayakini bahwa memang Quran nyan kalam Allah. Adak hana teupeue ka seunang bak tadeungoe. Apalagi cit tadeungoe. Jadi hana isyarat dari ayat tanyoe, Qur'anan ajaba, hana itunyok lé lafaz kata Qur'anan ajaba bahwa ijih watée deungoe nyan iteupeue peue tadeungoe. Meunan, hana isyarat. Hana dilalah makna inan keu bahwa nyang deungoe nyan iteupeue peue tabaca. Sehingga jih takjub kon. Jadi ketakjuban nyang na bak jih nyoe adalah memang ngon min haitsu huwa, dari droe Quran, kon makna nyang kadong daripada Quran. Kon sering lagée contoh nyoe tadeungoe ureuëng hayeue baca Quran, lagée contoh Darwin Hasibuan. Ya, bai-bai tarik. Innal ladzi, pada deungoe budak boleh. Payah lah depu putra kan. Ya, lagée Imum Makkah Al-Mukarramah baca ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Qaf wal Qur'anil Majid. Bal ajibu an ja'ahum munzirun minhum faqala al-kafiruna hadza syai'un ajib. Tadeungoe. Mangat tadeungoe tadi. Jadi putra tadeungoe, ho, pokok jih lagée weueh aku meunan, kawan-kawan. Galak, seunang lam até ku. Nan depu putra baca, kan depu, hana depu. Ya kan? Jadi hana itunyok di syai'un pun Qur'anan ajiba, ajaba kepada itu makna. Geutanyoe pih tem seunang até tadeungoe Quran dibaca walaupun hana teupeue arti. Tapi sangkira nyang dibacakan tersebut tateupeue tentu leubeh göt. Karena di samping Al-Quran nyoe muta'abbad bitilawatih, jeuet keu ibadat ngon tabaca, jeuet ngon ibadat ngon tadeungoe, juga kheun Allah lam ayat laén. Peue Allah Taala, "Afala yatadabbarunal Quran?" Kenapa mereka tidak memahami isi Quran? Nah, sindiran nyang laén kepada ureuëng nyang deungoe mantong tapi hana teupeue. Ya, tapi tidak menafikan pahala ngon deungoe adak hana teupeue arti. Jadi nafar, meunan lé peugah nafar nyan biasa pemakaian jih untuk nyoe lhée droe ureuëng paling minimal leubeh na kureueng hana. Maka neupeugah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam bunoe, salah satu nafarin, na lhée boh keulompok, yudhilluhumullah, akan dinaungi mereka oleh Allah, tahta dhilli arsyih, di bawah naungan arsy-Nya Allah. Pajan? Yauma la dhilla illa dhilluh, hari di mana tidak ada lagi tempat bernaung kecuali dhilluh, kecuali naungannya Allah atau naungannya arsy. Jadi perlu dipahami bahwa hadis nyang lagée nyoe bunyi kon macam. Maka na saboh hadis laén nyang sahih riwayat Imam Bukhari, di antaranya meurumpok atau meutuléh di dalam kitab Hasyiah Syarwani ala Mukhtasar Abi Jamrah, idéh meutuléh laén lom bunyi hadis. Tapi ka rata sama. Bunyi hadis, "Sab'atun yudhilluhumullah fi dhillil arsy yauma la dhilla illa dhilluh." Na tujoh boh keulompok manusia nyang akan geupeunaung di bawah payong arsy-Nya Allah, di bawah naungan arsy-Nya Allah. Pajan? Saboh uroe di mana bak watée nyan hana lé teumpat beunaung. Idéh tujoh geukheun. Inoe? Inoe? Inoe lhée. Peue makna? Bahwa al-adad la mafhuman laha. Berarti bilangan kata tujoh, kata lhée, la mafhuman, tidak ada mafhum. Sehingga hana iteubiet saboh makna mahsur, hana iteubiet saboh makna hasar. Sehingga hana tacok keu saboh keusimpulan, nyang geubri dong diyueb arsy teungoh uroe doh tok tujoh, nyang geubri dong teungoh diyueb arsy tok lhée. Berarti kon meunan surah. Karena lam saboh hadis geukheun lhée, lam saboh hadis geukheun tujoh. Bermakna nyang meurumpok dong diyueb payong arsy teungoh uroe doh le. Hana batas. Kon lhée mantong dan kon tujoh mantong. Karena adat tidak memberi faham. Ya, meunan penafsiran Syekh Jalaluddin As-Suyuti. Jadi kapan-kapan meurumpok jumlah adat, pulang hadis, pulang ayat, rata-rata, kebanyakan itu tidak memiliki satu hasar, tidak memiliki satu batasan. Maka alangkah cukup salah ureuëng nyang jak tafsir hadis, "Idza mata ibnu Adam fanqati'a amaluhu illa min salas." Meunyoe maté salah sidroe aneuk Adam, putôh amalan kecuali lhée. Iboh jeuet makna berarti nyang ilée manfaat lheueh maté tok lhée. Meunyoe na seudeukah jariah wakaf ka keuna, meunyoe na aneuk nyang saleh ka keuna, meunyoe na ileumèe nyang bermanfaat keu gob ka keuna, meunyoe hana ka keutan, ka keuh hana ilée. Baca Quran ka keuh hana sapeue-sapeue, samadiyah ka keuh hana roh. Baca kulhu pih hana roh, abak hana itamong. Abak amalan gob pikir geutanyoe. Abak geupeugah bunoe nyang ilée manfaat lheueh maté cuma lhée. Padahai nyang dimaksud lhée nyan kon mahsur, kon hasar, kon gak boh batas nyang jeuet cok manfaat lé sidroe ureuëng lheueh maté dari amalan-amalan. Saboh amalan itu cuma terbatas lhée, itu kon meunan maksudnya. Ya, jadi rata-rata lam hadis jumlah bilangan nyan tidak memiliki satu penafsiran bahwa ka terbatas ét geupeugah nyan. Maka jai that-that. Enteuk lam hadis laén, lam kitab At-Tanwir, Syarah Jami'us Shaghir, dalam juzuk 7, karangan Syekh Muhammad Ibn Ismail, idéh 10. Ha, barang nyang ilée manfaat lheueh maté 10. 10. Nyoe inoe lhée. Inoe seudeukah jariah. Nyang dimaksud seudeukah jariah, mayoritas ulama berpendapat, geutuléh lam I'anatut Thalibin, wa hamalal ulama annal murad bi sadaqatil jariyati huwal waqfu. Ha. Memahami oleh para ulama bahwa yang dimaksud dengan sedekah jariah yang ilée manfaat lheueh maté itu wakaf. Nyan wakaf nyang masuk sedekah jariah. Ya, meunan. Kemudian geukheun lom, putra lom, ilmu yang yuntafa'u bih, ilmu nyang bermanfaat tapeurunoe keu gob. Meunyoe tanyoe kon sidroe gurèe ka hana jeuet, lé maté ka hana lé manfaat, hana tapeurunoe gob. Jangankan neupeurunoe gob, droe ka hana jeuet. Hana rumpok tamong nyoe bagian nyan, ka rugoe. Ka ilée. Nyan bila tabatasi kepada ilée. Kemudian nyang keulhèe putra lom, waladun saleh yad'u lahu, aneuk miet nyang meuninggai masalah jan ka payah. Pane aneuk mang peurumoh that. Péng watèe udép lam nyoe gasien hana wakaf sapeue, ka keuh watèe maté hana ilée sapeue jih punya meunan kon. Ya, meunan. Nyan artinya ilée nyoe, tapi nyan mantong nyang ilée nyan nyang kon. Noh. Nyan nyang lhèe nyan ilée lheueh tanyoe maté, tapi nyan mantong nyang ilée nyan nyang kon. Di antara sekian banyak ilée roh lhèe nyan. Tapi ata laén dum saboh geureubak teuk seulaén nyan. Toh lom, pula bak kayèe. Gharasa syajarah, menanam ia seorang akan bak kayèe, pula bak kayèe ramé jalan, penghijauan, reboisasi. Watèe uroe tarek iduek gob piôh sidroe meureuloh. Seulama bak kayèe mantong udép, icok manfaat lé gob, sabé lé manfaat. Ataupun putra lom ijra nahar, peugöt nyoe irigasi. Peugöt bendungan-bendungan air. Ha, dan peugöt waduk. Seulama ie nyan ilée gob cocok tanam, jeuet jak u blang ngon ie nyan. Ha, makajih tanyoe nyang na pangkat nyan tamanfaatkan beugöt. Alai tanyoe jeuet keu peue-peue lé ureueng-ureueng nyang dipercaya oleh pemerintah, taeu lam gampông ureueng jak u blang tadah ujan. Ha? Ureueng jak gampông tadah ujan, nyoe na ujeuen, nyoe na ujeuen, na göt jak u blang, nyoe hana keukeutan. Nyang meunan beudôh tanyoe beugöt prakarsa. Dobrak pemerintah, hai kamoe neupeugöt irigasi saboh, peugöt waduk gampông kamoe saboh. Masa tanyoe meujabat, meuipeugöt teuk waduk, ipeugöt teuk irigasi. Ilée irigasi nyan sampoe uroe kiamat. Tanyoe lhèe ka 2000 thôn ka maté teuh, tapi ureueng mantong geuseumula hasil daripada prakarsa buah pikiran tanyoe nyan. Kon péng tanyoe, tapi na roh ikut ambil andil sehingga na roh peugöt nyan. 2000 thôn ka tinggai tanyoe, tapi manfaat dicok lé gob sabé, irigasi tapiléh, ikrueng tapiléh, waduk tapeugöt, sabé meurumpok. Ya, meunan dina manusia seulamat ipajoh haleue gara-gara ie, ie tanyoe. Nyang gara-gara lih ipajoh haleue, taat kepada Allah. Ngon iji, taat nyan pakon ka naseb donya. Ureueng ladôm hana geubuet akhirat kan gara-gara naseb donya. Bukti, mugreb mantong bak jalan geuh. Peubuet ka minta péng, ka minta donya. Sehingga tinggai seumayang. Geuwoe ka geuhèk minta rezeki, tinggai isya. Geutanyoe ka seb donya, teubu kali keunong, teubu kali, dia seumayang keudroe teuh. Hase akhirat gara-gara donya. Beudôh tanyoe, jeuet keu seubab hase donya gob, ngon kareuna hase donya, ibeudôh gob di ibadat, ipujoe Allah Subhanahu Wa Taala. Ikut ambil andil, berarti tanyoe ikut berkontribusi dalam kebaikan. Ngampu bunoe, kon tanyoe peugöt, na roh tanyoe sumbang pikiran hingga akhirnya diplot irigasi lam gampông tanyoe. Ilée manfaat sampoe uroe dudoe. Teuleu keudroe teuh. Tanyoe kon ileumèe tasyiar gob, nyan roh peugöt, sama jih. Nyan ban beutôi keadilan Allah Taala. Meunyoe ilmu nyang yuntafa'u bihi geubatasi tok ureueng nyang na seumeubeuet, ka abéh ureueng ta ileumèe. Hana pat geumamai. Ka hék ureueng kaya hana haba, ureueng kaya ikut ambil andil. Ya, meunan. Ureueng nyang na harta na teumpat droe, ureueng na ileumèe na teumpat droe. Ureueng nyang paleng rendah sekalipun, gharasa syajarah, bak kayèe tapula, peue péng meuri. Ha? Bijèh barang apa jeuet tacok tapula deungon kareuna Allah Subhanahu Wa Taala. Maté geutanyoe, idong bak jatoe anggot raya di meuseujid. Ureueng geujak seumayang. Ha? Tadi uroe geupiôh inan, ureueng musafir geupiôh inan. Tapi bèk neuduek yub bak kayèe uroe Jumat lah. Awai neujak poh 11 ni, aduh yub bak kayèe na pit-pit rukoe. Nyang payah takoh bak kayèe nyang lheueh jih yub nyan, ya kan? Jadi ladôm salah surah. Memang meutuléh lam kitab, kon meutuléh nyan, meutuléh meudeh bunoe. Wa tusannu, dan disunatkan bahwa uroe Jumat nyan bukur. Bukur. Makna bukur nyoe berpagi-pagi, artinya bagah-bagah jak seumayang Jumat. Nyoe nyang seubeutôlnya lheueh poh 7, poh 8 nyan ka jak Jumat, nyang seubeutôlnya. Mai tanyoe ka geubang keudua baru tajak. Oh, lheueh geubang keudua tajak, taduek dua, dua bak yub bak kayèe jatoe bunoe. Duek peugah abang ngon inong jih keunoe jak lé. Kiban ka cerita tabaroe, uma nyoe jok rukoe sibak. Watèe tacék lé ureueng duek luwa ngon dalam. Ka? Nyan pih harikoh bak kayèe nyan. Nyoe gok reulu iduek inan. Mana? Até lé jih inan. Ya, mana? Jadi le, le. Termasuk putra lom bunoe, neu teuk. Waladun saleh yad'u lahu, doa anak. Padahai dak kon aneuk cucoe meudoa trok cit. Boh Nabi Muhammad kon kakek geuh keu Ibrahim. Nabi Ibrahim. Keu Nabi Ibrahim kon kakek geuh. Ketika geupeuduek aneuk geuh dan peurumoh geuh Hajar ideh nanggroe Makkah, peue geukheun? Watèe keudika lheueh geupeuduek, "Rabbi inni wada'tu ahli biwadin ghairi dzi zar'in liyuqimus shalah." Ya Allah, lôn tempatkan aneuk peurumoh lôn nyoe hinoe bak nanggroe hana ié, hana makanan pokok, supaya mereka menegakkan salat. Ya, supaya mereka menegakkan salat. Maka setelah tinggai Nabiullah Ismail, lheueh geupeuduek Nabi Ibrahim, putra aneuk kan lahé Nabi Muhammad. Oleh geumeukawen Nabi Ismail ngon suku Jumhur. Ha? Oleh geumeukawen ngon suku Arab Jumhur, lahirlah keturunan, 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 hingga salah saboh daripada keturunan Nabi Ibrahim adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan geumeudoa sigohlom geuwoe, peue geukheun? "Rabbana wab'ats fihim rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim." Wahai Allah Tuhanku, neukirém, neuutus sidroe rasul dari keturunan aneuk lôn, Ismail. Yang dapat menyucikan mereka-mereka keturunan-keturunannya ikheun teuk. Dan mengajarkan kepada mereka kitab. Diperkenankan oleh Allah Taala doa. Neukirim Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari keturunan Nabi Ismail, daripada Ibrahim melalui taloe Ismail. Ya, meunan. Sebagai wujud balasan doa, "Kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim." Apa ureueng nyang doa keu Nabi Ibrahim? Dalam seumayang, dalam doa, keu dua, dalam seumayang, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama shallaita ala Ibrahim." Nyan soe meudoa meunoe? Phon-phon Nabi Muhammad, awak Nabi Muhammad phon seumayang. Gobnyan meudoa keu kakek, "Kama shallaita ala Ibrahim." Ibrahim kon gob keu pertama gobnyan sama-sama Nabi Rasul. Kemudian Nabi Muhammad merupakan aneuk cucoe Nabi Ibrahim. Berarti cucoe ka meudoa keu kakek. Berarti trok doa sangkira hana, sangkira han trok, ha mungkin ka meudoa "Kama shallaita ala Ibrahim." Berarti trok. Maka watèe geukheun waladun saleh yad'u lahu, aneuk saleh nyang meudoa, kon makna doa aneuk sagai trok, cucoe han. Kon meunan maksud. Peue cit tujuan geujak kheun nyan Nabi? Tahrid. Ha? Tahrid. Untuk geupeubangkét seumangat aneuk beuibalah jasa ureueng chik. Nyang meunan maksud. Bèk tuwoe keubaikan ureueng chik. Paleng kureueng meudoa ka hana jipèng, meunan maksud jih. Meunan. Jadi, watèe geukheun meunoe lhèe, nyan kon lhèe. Jadi, sabe-sabe peureulèe taulang-ulang nyan. Bèk enteuk trép, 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 ka jeuet keu nyang geuteurimong lé maté tok lhèe. Maka payah peugah sabe-sabe nyang geuteurimong lé maté kon lhèe. Le, tapi cuma geuseubut lhèe boh. Sabe-sabe payah tapeugah, karena meunyoe jareueng tapeugah-peugah keudroe teuh, ipeugah lé gob teuh. Ipeugah lé gob cuma lhèe. Keudroe teuh hana tapeugah, ipeugah lé gob lhèe. Ka keuh teudeungoe ata gob teuh, meuhana teunjak sama dia lé, apa antrok lé maté. Makajih payah tapeugah-peugah sabe, bèk ipeugah ata gob. Payah tapeugah ata droe teuh. Ya, meunan. Jadi jai that. Lheueh dapat tacok manfaat lheueh maté. Luar biasa banyaknya. Udah awak kayèe, piléh ie krueng, dan doa cucoe. Ya, meunan. Ataupun tawaréh Quran. Ini udah Quran tabaca-baca keudroe masa lam dunia. Lheueh maté nyoe baca lé aneuk Quran nyan atau buku-buku agama macam sebagainya. Kon tawakaf, ha? Wakaf keunan lafaz. Aku wakaf nyoe hana tawakaf lheueh maté. Itong pusaka, bina harta nyoe bagi ju. Di antara barang nyang bagi bunoe, na takubah nyoe buku-buku agama ataupun na takubah Quran, mushaf Quran. Untuk kemudian jih watèe ibu-ibu nyang keu Quran nyan dibaca, ilèe manfaat karena hasil kebaikan jih ngon mushaf Quran tanyoe kubah. Atau tapeugah teumpat rateb. Tapeugah teumpat zikir, tapeugah saboh mihrab, na saboh balè teumpat meuratéb. Ha, teumpat beuet, teumpat seumeubeuet, teumpat meuratéb. Teuh tameuratéb-ratéb droe teuh na, tapi lheueh maté geutanyoe iduek gob nyang meuratéb. Sama cit. Ya, meunan. Jadi, lhèe boh keulompok, beuh lé baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam akan geupeunaung mereka di bawah naung arsy, uroe hana lé teumpat bernaung. Kheun kata-kata lhèe tidak terbatas hanya kepada tiga, karena dalam hadis laén geuseubut ipat tujoh, maka lhèe dan tujoh tidaklah memberi batas bahwa nyang meurumpok dong yup payong arsy tok lhèe atau tok tujoh, tapi le. Tapi lam saboh hadis Nabi geuseubut lhèe, lam saboh hadis geuseubut tujoh. Nyoe tergantung kepada ureueng nyang deungoe. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam geupeusesuai haba ngon ureueng deungoe. Terkadang, saboh-saboh hadis nyoe pih trok gara-gara na asbabul wurud, lagèe ayat. Ayat geupeugah lé Imam Jalaluddin As-Suyuti dua macam, na nyang treun gara-gara di likot jih na seubab, na nyang treun tanpa seubab. Meunan cit hadis, na enteuk Nabi neukheun tutoe nyan na masalah atau na seubab geukheun meunan. Ya, lagèe meunan, lagèe contoh hadis innamal a'malu binniyat. Nyan na masalah geukheun nyan meunoe. Hanya saja amalan nyoe beuna niet. Nyan hadis nyan panyang. Nah, hadis nyan panyang diriwayatkan oleh Imam muttafaqun alaih. Hadis nyan adalah disepakati oleh dua imam besar hadis, yaitu Syekh Bukhari dan Syekh Muslim. Imam Bukhari dan Imam Muslim. Nah, meunan. Jadi, hadis nyan panyang. Nah, hadis nyan panyang. Di antara bunyi jih, "Innamal a'malu binniyat, walikulli imri'in ma nawa, faman kana hijratuhu ilallahi wa rasulih, man kana hijratuhu ilallahi wa rasulih, fa hijratuhu ilallahi wa rasulih." Panyang hadis jih. Hanya saja sah saboh buet deungon na niet dan tiep-tiep sidroe ureueng geubalah sesuai ngon niet. Barang soe nyang dihijrah, ha? Barang soe nyang dihijrah adalah untuk kepada Allah dan kepada Rasul-Nya, maka hijrah ureueng nyan kepada Allah dan kepada Rasul-Nya. Barang siapa yang hijrah kepada ureueng inong ataupun kepada meuneukat, ha? Maka hijrah ureueng nyan keu barang nyang tujuan geunak beurangkat meunoe. Geukheun meunan lé Nabi pakon? Ha, disebutkan dalam kitab Al-Wafi syarah, daripada Syarah Arba'in. Maka neujelaskan bahwa Nabi neukheun meunan pakon? Karena na sidroe dari sahabat, watèe keuneuk ka trok peurintah. Watèe ka trok peurintah, setelah umu Nabi sallallahu alaihi wasallam berarti leubeh kureueng 53 thon, sithon lheueh goe geujak cok seumayang, treun peurintah, "Ya Muhammad, ka trok watèe pinah," berarti ka hijrah. Tinggalkan nanggroe Mekah, jak u Madinah. Watèe keuneuk jak nyan bunoe, watèe keuneuk jak nyan bunoe, macam tujuan ureueng beurangkat, karena watèe tamong agama Islam nyoe phét. Na nyang gara-gara tamong Islam peurumoh han item ikot, tinggai peurumoh. Na nyang gara-gara tamong Islam ureueng chik han geutueng lé, bèk lé kawoe u rumoh, kajak sayang Muhammad, kajak seumah tuhan laén, peue agama nyan macam, kai peugah sesat. Sehingga hana meurumpok harta, padahai aneuk ureueng kaya ka gasien. Padahai sangkira lheueh maté yah, si jih cok pusaka. Tapi gara-gara ka tamong sajan Nabi Muhammad, hana meurumpok sapeue. Ka keu gasien. Na nyang peurumoh han tem ikot. Ka keu tinggai jeuet keu duda. Tamong Islam, watèe keuneuk beurangkat, macam tujuan manusia. Na nyang teubeusit lam até, "Uma paih that nyoe ka taminah. Mudah-mudahan bak nanggroe trok keudeh enteuk na dara barô, ideh tameukoh laén saboh." Wah, nyang ureueng nyang ka rugoe hareuta, "Oh, hana peue, mudah-mudahan trok keudeh na modal jeuet tameukat, meukat-meukat keudroe di keudeh." Jadi tujuan hijrah ka le. Nyang meunan. Maka Nabi neupeugah teuk, "Innamal a'malu binniyat." Saboh buet tapeubuet, beutôi ngon salah jih bak niet. "Wa likulli imri'in ma nawa." Ha? Dan sidroe ureueng akan geubri pahala lé Allah sesuai ngon peue tujuan. Imbi'as. Apa faktor pendorong dia melakukan sesuatu? Nyan keunan. Maka soe nyang hijrah untuk Allah dan untuk Rasul, maka jih akan meurumpok ridha Allah dan ridha Rasul watèe trok keudeh. Barang soe tujuan nyang nak meukat ataupun nak mita ureueng inong keudeh, maka jih nyang na meurumpok nyan, pahala na meurumpok. Geukheun nyan Nabi karena geuteupeue tujuan meunan. Jadi hadis nyoe na asbabul wurud. Na sabab pakon Nabi geukheun meunan. Ya, lagèe meunan. Sehingga tanyoe hana jeuet keu hireuen teuk-teuk, pakon lam saboh hadis geukheun lhèe, saboh hadis geukheun tujoh. Ya, meunan nyan tergantung ureueng deungoe haba Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terkadang bak saboh watèe geupeugah lé Allah Taala diknoe, geupeugah diknoe. Bak saboh uroe geutamah lom, geupeugah dikdeh. Maka bèk hireuen geutanyoe lam saboh hadis na nasikh na mansukh. Lam saboh hadis na nasikh na mansukh. Makna mansukh keu ureueng Aceh meuntho. Saboh barang atau saboh huköm nyang ka geubateue. Arti nasikh tukang bateue. Maka na hadis nyang di dalamnya na mansukh dan nasikh. Bunyi hadis, "Kuntu nahitukum an ziyaratil qabri fazaruha." Jameun lôn, lôn tham gata jak ziarah kubu, jinoe jak aju. Jameun lôn, lôn tham gata jak ziarah kubu, jinoe jak aju. Karena watèe phon-phon masa, phon-phon trok teuka agama Nabi sallallahu alaihi wasallam, syariat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena sahabat kan peureté-peureté ureueng nyoe kan baru terlepas dari kemusyrikan, baru terlepas dari kekafiran. Maka hana aman jak bak kubu. Takot-takot teujadi an seumah kubu. Salah dikeue trok bak kubu. Kait lakèe bak kubu. Maka han geubi, bak masa awai han geubi ziarah kubu. Kemudian ketika tauhid para sahabat ka kalon ka mantap, pemahaman terhadap nilai-nilai agama ka beres, fazaruha, sunat jak saweue kubu. Karena tazkiratul akhirah, dapat peuingat tanyoe kepada kematian. Berarti nyang berlaku uroe nyoe huköm dudoe, huköm sunat jak bak kubu, huköm hana jak bak kubu ka meuntho. Jadi ureueng nyang peugah hanjeuet jak bak kubu mantong mak huköm meuntho awaknyan. Ureueng nyang peugah sunat jak keu ureueng mak ngon lasée. Ya, meunan. Cuma adak di awak Wahabi pih hana ipeugah itham jak bak kubu, hana. Betul-betul. Awak Wahabi hai bi jak geutanyoe bak kubu, jika tujuan jak bak kubu tawasul. Jak bak kubu para ulama, aulia, nabi, rasul, trok keunan jak tawasul ngon ureueng ka maté. Dalam pemahaman awaknyan hanjeuet, karena dianggap bagian daripada syirik. Ya, meunan. Meunyoe tameutawasul ngon ureueng udeb, jeuet, kheun awaknyan. Dalam pemahaman geutanyoe ahli sunnah, soe nyang peugah meutawasul ngon ureueng udeb jeuet, ngon ureueng maté hanjeuet, nyan murtad. Enggak lain lah. Dalam pemahaman geutanyoe, meutawasul ngon ureueng udeb jeuet, meutawasul ngon ureueng maté jeuet. Di awak Wahabi, meutawasul ngon ureueng udeb jeuet, meutawasul ngon ureueng maté hanjeuet. Dalam pemahaman tanyoe ahli sunnah wal jamaah, soe nyang peugah meutawasul ngon ureueng udeb jeuet, ngon ureueng maté hanjeuet, nyan murtad, nyan kafé dikeue. Pakon meunan? Karena ketika tameutawasul ngon ureueng udeb, nyang bi Allah, talakée bak Allah, tameutawasul ngon ureueng maté, nyang bi pih Allah, talakée bak Allah. Peue masalah ngon ureueng udeb ngon ureueng maté? Ureueng udeb ngon ureueng maté hana bi beukah sapeue. Hana beukah sapeue ngon ureueng udeb ngon ureueng maté. Di awaknyan meunoe ipahami, meunyoe ngon ureueng udeb jeuet, meunyoe ngon ureueng maté hanjeuet, pakon bak ka maté hai bi beukah. Meunyoe udeb jeuet na bi beukah, padahai bak udeb dan bak maté nyang bi beukah hanya Allah. Adapun geutanyoe hinan tameudoa, nyang pertama karena memang ureueng nyan adalah merupakan tempat-tempat yang mustajab doa. Pakon? Karena yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Karena geuangkat derajat para nabi rasul, geuangkat derajat para wali Allah dan macam sebagainya. Ya, lagée nyan. Jadi, nyan bék salah-salah dalam memahami. Jadi, lhée boh keulompok nyang geubri naungan lé Allah Taala uroe di mana singoh hana lé teumpat beunaung. Geubri dong di yup arsy Allah Subhanahu wa Taala. Arsy nyang muphom nyang kheun arsy? Ha? Nyang kheun arsy nyang muphom? Kita nyang ligok singoh nyang kheun arsy nyang kiban. Ya, meunan. Arsy salah saboh makhluk Allah. Nyang meunan dijaweueb. Arsy salah saboh makhluk Allah nyang neucipta lé Allah dari unsur cahaya. Ya, meunan. Dan berada di ateueh langét nyang ketujoh. Dan na malaikat nyang tukang ba-ba. Arsy adalah merupakan makhluk Allah yang cukup luar biasa raya diciptakan oleh Allah. Dan na malaikat tukang ba-ba arsy tersebut. Tetapi Allah geuciptakan arsy nyan kon untuk tempat duek, karena Allah Maha Suci daripada berhajat kepada apapun. Allah hana peureulée kepada apapun. Maka peue-peue nyang Allah Taala peugét, kon karena didorong na manfaat nyang geuneuk cok lé Allah, kon pula karena na mudarat nyang akan trok keu Allah meunyoe hana geupeugét. Nyan kon. Nyan makna, "Innallaha la ghaniyun 'anil 'alamin." Allah Maha Kaya daripada lat batat, kayèe ngon batèe. Makna Maha Kaya, hana peureulèe Allah keu apapun saja. Tetapi pun demikian, ketika Allah Taala mencipta sesuatu hana manfaat, hana faktor pendorong, kon hana neupeugöt pula takot trok mudarat ateueh Allah, pun demikian, buet Allah Taala hantom sunyi dari hikmat. Buet Allah hantom sunyi dari hikmat. "Wa ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina adzabannar." Hana sesuatu nyang dipeugöt lé Allah sia-sia. Dan hana pula la'iban, geupeugöt nyan lé Allah pasti kana meu'en-meu'en. Tidak. Tetapi na hikmat nyang neupeuteupeue lé Allah bak tanyoe, atau terkadang na hikmah nyang han trok pham bak geutanyoe. Ya, lagèe meunan. Maka di antara hikmah geupeugöt arsy na malaikat tukang ba, dan lé Allah lam saboh ayat nyang laén geupeugah droe geupeumilik arsy, padahai makhluk laén ata Allah Taala cit. Surat Taubat ayat 12, "Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Dialah Allah pemilik arsy nyang paih raya, nyang paih agong. Kon meumakna ata laén na po nyang laén selain Allah kon, tapi watèe geukheun wa huwa rabbul arsyil azim. Makhluk Allah di alam manyang nyang paleng rayeuk adalah merupakan arsy. Meunyoe arsy Allah peujeuet, man nyang ubit bak nyan teuntèe leubeh aula. Tentu nyang laén pih Allah Subhanahu wa Taala menciptakannya. Maka, kiban? Arsy na malaikat tukang ba daripada cahaya. Nya. Bentuk, membentuk. Arsy nyan na bentuk. Dan deuh taeu. Karena cahaya kon saboh zat. Zat mahsus. Han jeuet tamat geutanyoe. Man malaikat kan jeuet. Awak malaikat cahaya cit. Ya, han jeuet mat geutanyoe. Kalau tanyoe hana geubri keukuatan untuk mat. Ya, mat jeuet. Sesuatu yang bisa mahsus, saboh barang yang terindrawi, nyan mungken jeuet tamat. Ketika han jeuet tamat, kon karena han jeuet, tapi hana geubri keukuatan lé Allah untuk mat. Lagèe geutanyoe han taeu malaikat. Malaikat na. Tapi tanyoe hana geubri keukuatan untuk eu. Nabi Muhammad geu-eu. Di Gua Hira na geu-eu, di langèt, di Sidratul Muntaha pih na geu-eu. Geutanyoe hana geutanyoe taeu, ketika geunak peu-eu geubri keukuatan untuk jeuet eu. Geutanyoe gohlom geubri. Arsy nyan malaikat geumè-mè geupikul dan uroe dua taeu ateueh ulèe tanyoe. Dan saboh pendapat arsy nyan cit bubông syurga. Atap-atap syurga nyan, artinya bagian ateueh daripada syurga itu arsy. Sehingga ketika taeu ateueh, dua taeu arsy. Ya, meunan. Arsy nyan teupeugah daripada cahaya. Timbul pertanyaan, jeuet tamat? Hai malaikat jeuet geumai, tanyoe gohlom jeuet. Teuma keu singoh jeuet tamat ngon han, hana warék keuteurangan, keunoe Nabi jeuet. Atau mungken. Teuma pertanyaan seperti itu, keupeue jak mai nyan, mai. Nyoe surah teukeudi nyoe kan. Ya, tingkat geubri tamong syurga mantong ka rayeuk tuah kan. Nyoe nyang ka beutôi lagèe Quran. Teuma teukeudi taneuk man, ngon izin Allah jeuet. Mungken. Apa ata mahsus taeu ka jeuet. Ngon ka? Ya, meunan. Karena nyan jirim bendawi. Ha, nyan jirim bendawi. Ha, terindrawi. Berarti jih tahayus, na icok lapang, na ruang, na raya. Makanya geupeusipeue ngon azim meulupah raya. Raya ngon peue? Nisbah kepada makhluk-makhluk lah. Ha, banding makhluk lain raya nyan, mana maksud jih. Ha, lagèe nyan. Ka. Jadi ka keuh singoh uroe dudoe di bawah naungan arsy. Di bawah naungan arsy, geutanyoe akan tadong di antara lhèe boh keulompok nyang geubri dong nyan, al-mutawaddi, ureueng nyang geutong wudhu fil makarih. Ha, lafaz kata makarih nyan jam'u, lafaz jamak daripada makarah. Ha, makarah. Dengan jalan tabaca fathah mim ma dan ra. Ha, makrah, jamak makrah. Jadi, ai fi auqatil masyaqqah, wa hiya auqatul baradus syadid. Artinya, tatong wudhu ureueng nyang geutong ie seumayang bak watèe sulet. Ha, bak watèe sulet teuh, beberapa waktu, yaitu watèe-watèe nyang sangat-sangat dingin. Tong wudhu bak watèe leupie that-that. Karena memang secara fitrah manusia hana rindu tong wudhu. Beudah geutanyoe tong wudhu bak masa nyan. Tentu nyang dimaksud tong wudhu inoe kon jak tong wudhu tok-tok. Lazim daripada tong wudhu biasa seumayang maksudnya. Ha, meunan, tatong wudhu lantas beudah tanyoe taseumayang. Ya, meunan. Atau meunyoe taneuk hamal hadis kepada makna peue nan nyoe. Ha, makna mantuk daripada hadis, item tong wudhu. Keupeue tujuan? Item tong wudhu. Seumayang sunat, tong wudhu, baca Quran. Kepada buet-buet nyang memang na sunat tong wudhu. Ha, meunan. Tadi tong wudhu. Jadi, terbenar kepada auqati, kepada watèe-watèe al-baradi syadid, watèe brat leupie. Jadi, meunyoe watèe brat leupie, meunyoe bak nanggroe geutanyoe, bak daerah geutanyoe, biasa suboh lah. Berwudhu pada waktu yang sangat dingin kan, meunyoe bak, apa nan, bak adah, bak waktu kebiasaan kan suboh. Apa nan? Meunyoe leuhô, si brat galak tu. Ya kan? Uroe meuleupah tarék, si rindu teuh taneuk lhok lam bak ie. Ya kan? Ya, meunan si asa. Ya, meunan. Jadi, berwuduk pada waktu-waktu yang sangat-sangat dingin, nyoe itamong dalam salah saboh hal, dalam salah saboh sebab di mana ureueng nyang peulaku nyan akan geubri lé Allah Taala dong singoh di yup arsy Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkin. Maknanya, ha, masyakkah nyoe kan termasuk. Ha, masyakkah berarti termasuk trok bak tingkat berarti jeuet tayamum, membolehkan tayamum. Item. Hana tayamum, padahai tayamum ka jeuet, nyang ban ukuran, ukuran ka brat that leupie. Nyang ka bak ukuran syarak ka dibolehkan untuk bertayamum. Tapi han tatong, apa, han tatayamum. Tatem piléh berwuduk. Karena na motivasi dari Nabi sallallahu alaihi wasallam berupa tanyoe. Itu terbenar surah jih item. Ya, benar. Kemudian, wal masyi ilal masjidi fi dhulam. Kemudian termasuk lom nyang kedua, orang yang berjalan ke masjid dalam waktu kegelapan. Ureueng jak masjid lam watèe seupôt, li ajli shalah ma'al jamaah. Tujuan keuneuk seumayang jamaah bak masjid. Geujak lam kegelapan. Ya, meunan. Nyoe jinoe, lagèe surah bunoe berarti. Jak seumayang jamaah suboh. Ha? Atau meunyoe bak surah tinggai-tinggai lam gampông klek-klok kan, termasuk ureueng jak seumayang maghrib lah. Atau geujak geutreun jak seumayang maghrib. Geutreun geujak dapak. Atau jak seumayang jamaah isya kan, lam kegelapan geujak ka seupôt malam. Nyang terbenar. Ya, meunan. Tujuan geujak lam seupôt u meuseujid nyan kon geujak cu péng jalan meuseujid, masalah tu. Li ajli shalah ma'al jamaah, maka peureulèe geupeugah bak peue kheun, li ajli shalati ma'al jamaati, tujuan untuk salat bersama ngon jamaah. Nyan tujuan geujak meuseujid lam seupôt. Ha, lam keadaan kesulitan geujak meuseujid. Tujuan untuk geuteumé jak seumayang berjamaah. Walau terpaksa berjalan dalam kegelapan. Ha, meunan. Lam gampông tu biasa. Nyoe lagèe tanyoe pane rumoh lam kota, pane na kegelapan tu. Mulai phon i rumoh tu na listrik, bak tiang i rumoh, pi dikeue rumoh na tiang listrik, sepanjang jalan. Ya, meunan. Artinya peue geutinjau dari segi kesulitan, keuneuk peugah. Memang sulit. Meunyoe ureueng jameun kan, untuk geutreun jak seumayang, nyoe contoh. Geutreun dari gampông-gampông nyang jiôh, nyang jiôh ngon masjid. Tapi karena didorong semangat untuk mengibadat, geuba suwa ureueng jameun watèe geujak geutreun. Ha? Geuba suwa, geutreun. Untuk jak seumayang masjid. Bak watèe nyan masjid hana ramé. Dan ureueng bang pih payah ék ateueh menara. Nyoe kon teungoh peugah di Arab. Kon teungoh peugah di Arab, teungoh peugah nanggroe geutanyoe meuningkat 50 atau 70 thôn nyang ka leupah meunan keujadian. Model jak trép manjak teurungkeng. Bila masjid nyan buet kocok pumpa ie berarti peuék ie lam bak, berarti jak sampôh brôh lam masjid. Kemudian pudeb panyöt teurungkeng untuk seumayang bak watèe-watèe di mana kon leuhô dan kon asar. Maghrib, isya. Jak trép panyöt teurungkeng, dan jak ék ateueh menara. Jak bang. Ya? Ya, ureueng nyoe geuteumé kalon. Ya, bah. Tapi bak watèe nyan ureueng meulomba-lomba jak meuseujid. Até ureueng meukeumah meuseujid watèe nyan. Sang geuteumé duek di meuseujid na meudua jeuem, nyaman that. Adak jiôh geutreun dari glé geujak geuba suwa hana lampu, nyaman, ngon tapak hana masalah. Dan bak watèe nyan pih hantom tadeungoe ureueng nyang ban jiôh geujak samura watèe geujak. 2 jeuem watèe geujak, 2 jeuem watèe geuwoe jak, hantom tadeungoe payah geupiôh seukarau, asam urat tarek urat beuputéh ka na. Ha? Karena kehidupan ureueng watèe nyan beureukat-beureukat. Ha, beureukat-beureukat. Mana? Kehidupan ureueng watèe nyan beureukat that. Harta pih lagèe haba bunoe. Watèe geujak ba leumo Medan, geujak ba leumo, geujak ba leumo. Nyoe geutarek leumo berarti ngon tapak geubahu. Ramé-ramé geujak ba leumo. U Medan geuba. Dan jalan kon lagèe nyoe jalan. Nyang peunoh na lampu. Ha? Ha. Mantong mutôn jalan. Geubahu leumo, geujak ba leumo Medan ramé-ramé geujak. Ya, meunan. Sehingga watèe geuteumé harta, nyan konkret memang watèe geumita sulit. Sehingga meunyoe kon ateueh sesuatu nyang göt, göt ngon sesuatu nyang Allah rida, payah geupeuteubiet. Dan watèe nyan ureueng berhasil, keberkahan na. Uroe nyoe cukup mudah tamita péng geutanyoe, hana keureuja pih. Na péng. Ya kan? Buet Pak Jokowi nyoe hana keureuja na? Buet Pak Jokowi hana keureuja na péng. Pra kon? Pra keureuja. Pra kon tidak atau belum artinya? Pra keureuja, hana keureuja, tapi na péng. Kiban lom. Padub buleuen 3 jak cok, itu jak preh. Kali BLT ni. Peugah Pak Jokowi hana preh lom itu. Nyang sempat lagèe jameun na pun na bahu-bahu leumo. Ya? Ha, uroe nyoe penting. Buet tan sapohan ka péng ni. Ya bukan? Ureueng nyoe pai. Bak tutoe ayok neuleu. Dang-dang keudroe di oto kali péng. Nyoe. Ka na buet, geudong pih rukok keudroe, na buet. Nyoe kan? Kali péng. Blah lewat moto, moto lewat keudroe. Geudang-dang keudroe ka ayok péng. Nyoe, hana buet-buet? Hana. Tapi keberkahan ureueng nyoe hana. Droe ngon göt droe teubuet ka simpel. Ha? Ie droe meuseujid. Ha, ngon mon bor nyan adak meu 18 boh rumoh daripada thot-thot. Ie péng lom, hinoe rumoh tadu, ie krueng lom nibong lom teumé manoe. Tapi ureueng jak tan lé, jangankan ureueng jiôh ngon meuseujid, Di sampéng masjid hana jak, beureubeukah. Kon meuhinoe mantong barang apa. Pakon? Karena ka mudah meuamal ibadat, sehingga ureuëng ka hana that galak ilée. Nyan masalah. Sehingga terkadang oh teuingat masa lalu, cemburu dia. Nyoe meunuha mugreb menjelang isya, meunyoe jameun pane, pane, pane na ureuëng. Babak keudè kupi, babak kafe, pane memang hana watée nyan. Ya. Dah lewat-lewat, mantong meuri ureuëng geutot panyöt, panyöt teplok di rumoh. Dia dengar mantong, "Abu Tausi, Jaiha, Hu Dausi." Lé. Alif diberi a, ba diberi ba, ta diberi ta, alif. Dia lewat-lewat na balé-balé saboh umi-umi mantong tuha kheun. Ka kheun ju, kheun mana mi batat. Ya kan? Ya, mana? Tapi nyoe ureuëng nyoe tajak. Mulai phon dah beudôh ilôn seukôi, dia takalon kiri kanan, kiri kanan, kiri kanan, ho nyang tamong lam lorong. Ureuëng bak keudè kupi, aneuk-aneuk miet nyang memang mantong watée belajar bak keudè kupi, mandum HP saboh-saboh sapo, handset bak punyueng. Teungoh cah HP macam seumayang. Di kafe-kafe peunoh. Aneuk nyang mantong wajéb belajar, umu 17, 18, 19, 20, masa memang wajéb belajar. Peunoh. Tak eu bak balé, lhèe droe ureuëng, masjid lhèe dua droe ureuëng. Nyoe masa, eh? Ya, nyoe fenomena adat zaman. Peugah di mangat that udép jameun nyoe kan? Nah, maka ureuëng nyang berjalan ke masjid di waktu kegelapan peujuang keuneuk seumayang jamaah, nah, adalah termasuk salah sidroe di antara lhèe nyang teuseubut lam hadis nyoe, nyang meurumpok dong di bawah payong arsy Allah Subhanahu wa Taala. Yang terakhir, wa mut'imul ja'i', itu orang yang memberi makan ia kepada orang yang lapar. Ya, mana? Jadi, tanyoe ureuëng nyang na kemudahan rezeki, geutuntut secara moral, secara moralitas agama memang untuk memberikan sebahagian harta kepada ureuëng-ureuëng yang membutuhkan. Termasuk di antaranya tatulông ureuëng-ureuëng deuk. Ha, karena kehidupan ekonomi manusia kan hana sama mandum. Ya, meunan. Na gasien, na kaya, yang merupakan sunatullah. Kheun Allah dalam ayat, "Fi amwalihim haqqun ma'lum." Dalam harta mereka na harta nyang ka meuteuntèe, hak nyang ka meuteuntèe. So, ha, yaitu al-mahrumun, al-mahrumin. Ha, yaitu berupa ureuëng-ureuëng yang terhormat. Wasailina wal mahrumin, yaitu ureuëng nyang meulakèe-lakèe dan ureuëng nyang terhormat. Yang dimaksud ureuëng terhormat inoe, ureuëng fakir miskin tapi hana geumeulakèe, nyan geuanggap orang yang terhormat. Nyan dua boh hak, ureuëng meugadée pih na hak bak tanyoe, ureuëng nyang hana meugadée, nyan na cit hak bak tanyoe. Ya, meunan. Terlebih-lebih kadang ureuëng-ureuëng cacat fisik. Ha? Ureuëng cacat kadang buta, hana buta rezeki, hana geu-eu kah? Nyan geutuntut geutanyoe agar tanyoe ureuëng nyang deuh eu, nyang deuh eu, mudah rezeki, mengulurkan tangan, apalagi kehidupan ureuëng nyang kadang pas-pasan, nyang geutuntut lam agama mut'imul ja'i, memberikan makan kepada orang-orang lapar. Sehingga geuseubut lam saboh kitab, dalam juz 2 halaman 500. Nah, dalam kitab Al-Wafaya. Dalam kitab Al-Wafaya nyan geuseubut inan bahwa bak saboh uroe na sidroe wali Allah geuduek ngon sahabat geuh, geuduek bak lantai dua. Geuduek bak lantai dua, padum-padum droe wali Allah nyan geupajoh makanan. Geupajoh makanan, tiba-tiba na miong yub saboh. Geukheun mak ngon, geukacok katik keu miong yub kheun. Geucok makanan geutik keu miong, geutik yub. Oleh miong nyang bunoe icok makanan nyoe bunoe, rupa jih hana ipajoh. Icok, iba u laén. Le geujok bunoe, na siat ka ibalek lom. Geukheun, "Pakon po ka hana ipajoh miong nyang kok le tajok bunoe ka ijok lom, jok lom, jok lom," geukheun, geujok lom. Ternyata geu-eu, na siat ka ibalek lom, ka abéh. Nyoe sang ka ipajoh keudroe, hai ba teuma. Geutik lom. Ternyata lé geutik igoe nyang keulhèe nyan geuseutôt, gak seutôt. Ternyata geuseutôt, kok jih oh iba lé miong nyan. Ternyata iba lam saboh meuseujid, iék rinyueng meuseujid, iék saboh dinding meuseujid. Ternyata blah déh rinyueng meuseujid nyan na saboh ruang kosong. Ternyata iék ka ureuëng buta inan. Ha, iék miong buta. Ternyata iék inan na miong buta mata. Ha, karena miong buta nyoe hanjeuet mita rezeki, yak ba lé miong. Jadi ketika geu-eu nyan meunoe ka keuh ureuëng nyan meunoe geuklik ibraya. Ternyata ibi pelajaran ureuëng nyan lé miong. Rupa jih binatang nyang hana aka, nyang hana agama, nyang teubleuet iteupeue tulông. Ureuëng iteupeue tulông makhluk sabe keudroe-droe nyang buta, iteupeue nyoe hanjeuet mita rezeki. Masa geutanyoe na agama, na ayat, na hadis, na lam agama geuyue geutuntut, malah geubi pahala ketika orang yang mengerjakannya, saboh tabi, na nyang 10 geubalah, saboh tabi, na nyang 100, na nyang berbagai macam balasan-balasan. Tetapi terkadang tidak mendorong geutanyoe, maka bak watée nyan keuh, ha, sadar geuh. Jadi lagée meunan. Jadi lhée boh golongan nyan adalah ureuëng nyang geubi, ha, naungan singoh di uroe dudoe. Yo teuh. Wal maqalatul hadiyata asyarah, pembicaraan nomor 11, qila, dikatakan kepada Nabiullah Ibrahim, Ibrahim alaihissalam. Bak saboh uroe geutanyong lé sidroe ureuëng bak Nabiullah Ibrahim, "Li ayyi syai' ittakhadzakallahu khalila?" Apa sesuatu sehingga Allah menjadikan engkau khalila? Peue sabab ataupun peue na kelebihan bak droeneuh sehingga lé droeneuh geujadikan lé Allah Taala sebagai khalila, kekasih Allah? Qala bi salasati asya', neupeugah Nabiullah Ibrahim, lôn diangkat menjadi kekasih Allah karena lhée boh faktor. Artinya ikhtartu, yang pertama, ikhtartu ataupun akhtartu amarallahi ta'ala ala amri ghairih, lôn lebih memilih perintah Allah Taala dibandingkan perintah ureuëng laén. Jadi ketika ta'arud, ketika mupok antara perintah Allah dengan perintah selain Allah, Ya, maka Nabiullah Ibrahim lebih mengutamakan perintah Allah Subhanahu wa Taala. Wa fi nuskhah, dalam saboh manuskrip nyang laén bunyi jih keu meunan, "Makhtartu amral ghair ala amrillah." Aku tidak pernah memilih perintah yang lain meunyoe mupok ngon perintah Allah. Aku lebih mengedepankan perintah Allah. Dua boh teuk. "Wa ma ihtamamtu bima takaffalallahu li." Artinya, "Ma qumtu bi amrin ma tahmilullah min rizqi." Aku tidak pernah menyibukkan diri dengan sesuatu yang Allah tanggung. Nyoe salah saboh faktor yang lain yang membuat Nabiullah Ibrahim terpilih. Gobnyan hana geupeusibuk droe ngon peue nyang ka geujamin lé Allah, peue teuma, yaitu rezeki. Maka gobnyan hana menyibukkan diri, nyang geupeusibuk droe hanya beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala, hana geupeusibuk dengan barang nyang ka geutanggong lé Allah Subhanahu wa Taala. Yang terakhir, "Wa ma ta'syitu," artinya ma akaltu, aku tidak pernah makan waqtal masa, hantom geupajoh makanan dikala ka seupôt. "Wa ma taghdaitu," dan tidaklah aku ma akaltu waqtal ghada. Illa ma'a dhaif, hantom pernah geupajoh makanan dikala malam, dan hantom pernah geupajoh makanan dikala beungoh, melainkan bersama jamé. Artinya geumita ureuëng untuk ngon geupajoh makanan. Artinya dia tidak pernah makan sendiri. Ruwiya anhu alaihi wasallam, diriwayatkan malah gobnyan, na kana yamshi mailan, gobnyan lebih memilih berjalan 1 mil, au mailaini, atau berjalan 2 mil, hanya untuk li talbi man ya'kulu ma'ahu alaihi salam. Na tom pernah watée geunak pajoh bu beungoh, peue geunak pajoh bu malam, sigohlom geuteumé sidroe ureuëng nyang geubi khauri watée geupajoh nyan, geupajoh lé. Malah geupiléh geujak saboh mil atau 2 boh mil, ban ka meurumpok ureuëng geujak geupajoh, baru geupajoh makanan. Artinya, dia tidak pernah lupa bersedekah atau diafah, menghidangkan makanan kepada orang-orang yang membutuhkannya. Trok bak tingkat agak mita. Kon watée ka trok jak lakée geubi, trok bak tingkat han geupajoh bu beungoh, han geupajoh bu malam, melainkan geujak seutôt ureuëng, watée geupajoh bék sidroe, beubagi-bagi raseuki ngon ureuëng laén. Ngon nyoe keuh salah saboh atau faktor-faktor penyebab yang menjadikan Nabiullah Ibrahim dijadikan lé Allah sebagai khalilan, sebagai kekasih Allah Subhanahu wa Taala. Nyan ban buet manoe nyoe, demikian. Kiban? Ha, sibatée teungoh. Saboh mil atau 2 boh mil untuk geujak mita ngon, jak na ngon pajoh bu. Nah, inoe air putéh geujak mita ureuëng, neujak rumoh lôn nak pajoh bu. Jeuet nyang beungoh, jeuet nyang malam. Subhanallah. Ha, wajar sekali gobnyan geuangkat sebagai kekasih Allah.